Sakik bana yo Yana, oi. Yana, sakik. Sakik, Yana. Eh, ubek den cari Yana, eh, sakik bana. Jar. Aduh. Jar, Jar, Jar. Aduh, Yana, Yana, Jar. Yana. Jar. Oh, Yana. Jar, Jar, Jar. Manga? Ni ado sakik. Duduaklah, duduaklah, duduak. Ni, ma, di ma? Dek a sakik sia? Dado den sakik. Dek a sakik, eh? Ndak bisa mamangok, sakik di dalam. Tu lah, Liana, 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 Liana aga? Imbau Liana, cek ubek, imbau dokter den, cek. Eh, mande le, ka ubek ah. Ubek ah, tempat di ma dia? Tapi dek Liana, Liana, ka ubek ah. Oh, ka ubek. Ko ah. Ka ubek. Ah. Dia bulek ubek, eh, mah. Yo, iko nan ka dulu ko, cek-cek. Sakik cegak dia mah. Jadi Liana, Liana lah mah, lah sadar lah lai. Iko ka dulu le, le, mah. Ketemu ya, bukan, mah. Hah? Dorong. Ko putiah ko buah lo ko? Ko buah sasundai. Ko asam ko mah, ko bisa ado kunyah lo, bah, mah. Ko sasundai ko bisa, ko pahilang apo ko? Oh, pahilang tensi tu. Tensi turun, iyo batambah tu. Tapi Liana tu ado ingek tu. Jadi Liana, Liana le. Lah tuo malah ka mati lah, mah. Iyo, bah. Ko makan ciek duo, ciek sahari, satangah hari, sore, tu makan tigo. Ko hitam-hitam tu ko buah, buah apo? Buah apo, mah? Pokok ubek, mah. Buah dulu tu kah? Jadi ka bana, eh, lah. Nanti ndak mati. Nah, kini bitu doh, kini lupo lah yo Liana tu lai. Ingek lah lai, tobat lah lai. Tobat lai. Tobat lah, jan Liana lai. Bara banyak pitih, Be? Lah juta-juta. Oh, ya, bi oto je, je. Oto je. Anak itu doh, kini, soalnyo lecet bisa ngubek mah. Tapi diimbau lah dokter lu. Oh, dokter. Dokter dia pareso. Ah, yang cak pareso nyo ka dokter. Iyo, antah tensi, antah darah nan turun ko, antah darah nan tinggi ko, pangana Yuliana tu ilang kan. Iyo, iyo, iyo. Dokter, imbau lah dokter. Iyo, imbau, imbau lah dokter lah telepon. Nah, ya, darahnyo siruk nyo, Mat. Ya. Jadi, Yuliana, Yuliana lai. Assalamualaikum. Ah, Pak Dokter ah. Tor, tolong cek Tor, ko kawan-kawan masih saja nyo, kawan-kawan dakek nyo mah. Ah, nyo lah sakik bana lah, parah nah, kadinginan iyo lo. Tu lagi ubek lah, pokok nak masuak, nak mangkuih tu ah. Ah, tu tolong Dokter kamari ya, Tor. Ya, Tor ya. Oke. Saya tunggu ya, Tor ya. Yuk, assalamualaikum. Nah, santale dokter tibo. Dokter, santale tibo, maubek ko. Itu spesialis dokter. Lai spesialis rancak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi. Tor. Ha, ko nyo dokter. Setor. Ha, silakan. Sia, Mam? Ko si saja ko kawan nak ko, tinggi bana pangkek e, Mamat. Ha? Profesor, doktor. Bara suai Pak sakik-sakik ah? Ah, sakik dado. Dado ko dibao mangok sakik. Oh. Lai nyo cari ubek di Asamat. Cubo tahan angok. Wah, kalau utak cukuik, ma banak kurang. Utak cukuik ah. Ha. Banak kurang. Banak kurang, ya. Cubo lalok, ambo pareso lu. Kapalo takah iko lah, Mak, dulu, ah. Iyo, iyo. Lai sasak ngok. Ah, lai ka lapang tu. Lai ka lapang. Oh, ko pikiran ko mah. Ah, duduaklah, duduaklah. Pikiran mah, Mat. Nyo Yuliana, Yuliana sajo. Yo, pikiran mah. Berarti ko dasarnyo ah ka padusi. Iyo, perempuan. Padusi. Jadi bacewek jo lai. Iyo. Ah, iyo. Mana untuk menambah spirit tu. Spirit. Menambah. Lai ndak awak abih dek nyo? Iyo, awak jo lah. Apo-apo nan lah abih dek? Pitih. Tu. Oto lalu lo ciek. Cu caliak putuah lai rancak cewek ko, cu caliak. Eh, ko potong ni apa dah? Cubo. Oh, ko nyo kah? Cubo caliak. Ha, ko nyo. Oh. Cubo, dokter. Bah. Oh, iyo rancak, eh. Nah. Ah, ndak gilo. Ah, itu ni ado sakik, eh, Dok. Iko anak den ko mah. Hah? Anak den ko mah iko. Eh. Anak, anak Dok dah. Anak Dok, anak Dok. Iko anak den ko mah. Hah? Ah, kan utak ni urang kasih nyanyi. Ah, iyolah. Anak urang ko dah turun, tapuak mah. Ka tapuak ni badia, sia. Alah, mau kecegak ko lo. Asai lah, sakik lah, salah, mati lah. Marah urang, sia. Ai, lah ka mati juo deh. Ado apa-apa dia mau kamari? Eh, juo-juo nak ka mampir ko Yuliana kamari. Oi.